tus huam vam no ne. Txwm cov cab txhom lawm, hlawv cov ntawd cov cab nej muab hlawv los muab tau ib lub vaj lub tsev thiab lub tsho lub moos tsheb rau koj coj mus tam liaj nyob tam teb txoos koj yuav txais li tau na tas. Tab sis nkaus no hmo kuv cia tsheb niam nkawd puas tau kho. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no kuj yog hnub peb tuaj kho ntxa uas nag hmo rau hnub mos ntawd ces peb mus khaws pob zeb yom thiab ua neeb lawm ces hnub no peb tuaj kho ntxa na. Ces qhov no yog maum phauj thiab txwj laug na, tus tom no txwj laug thiab maum phauj nkawd yuav los hlawv ntawv thov xeeb teb xeeb chaw qhov no yuav coj los nyob rau qhov no na. Muab ib co nyiaj txiag xyab ntawv, yeej thaum tseeb haum plaub lub lus rau mej lawm, yuav thaj av no mas kuv yog tseem txwj tseem laus lawm. Hais nej, nej yuav hais plab plab ntseeg, nyiaj txiag xyab ntawv rau mej lawm. Tes luaj tsam av no mas yuav lus yuav thaj av no, yuav coj yus tooj xeeb lus nyob no no lawm mas nyiaj txiag xyab ntawv rau mej, yuav lus nrug mej nyob ua kwv ua tij ua hwv ua nraug, ua neej ua tsav ntawm no mas mej tub koj kiv tsis teb roos chaw los nyob rau teb chaws Xeev Mees Cas no. Hnub no peb koj txiv neej txiv hnub no koj tub koj kiv, koj tub koj nyab koj ntxhais koj vauv, tshais chaw tshais koj lub vaj lub tsev los txawb rau qhov no. Txheej leej txheej ntxiv tsis ua muaj nkeeg rau tub koj nyob rov tom qab nyiaj txiag. Koj mus tab lawm, tsis mus ua rau koj. Lub leb no mas rau hauv na. Tab sis nkaus no hmo kuv cia tsheb niam nkawd puas tau kho. Tij txawm tom no, tij no tom no, tij ntxiv, tij ntxiv. Laib os. Peb coj koj los nyob no, peb coj koj los nyob tom no, peb coj zoo mas. Koj yuav txais li tau no tas, koj yuav txais li tau no tas. Noj raws tsev tshaib, haus ntses haus raws tsev nqhis no tas. Koj yuav txais li tau tas. Koj thiab uas peb cov yawg mas ntshe los No koj tub dej tij zoo ua, koj tub dej nws tij ntim. Koj ces hlais noj xwb ntag ho. Kos tsam neeg ntse lub ntawd. Tab nam ces neeg twg ntse twg tau zoo xwb. Ntse dab li hiam. Thiab tas ob poom npias uas peb tuaj no tsis pom neeg tuaj peb ib laim los haj tseem tsis pom peb, koj tseem dhau puag pem. Phauj Maiv thiab npawg Tuam na, seb neb puas pom. Nej ces kuv nyob tim zos xwb no ces dhia los xwb. Noj ces noj daws kev tshaib haus daws kev nqhis no tas. Tas ob txog toj no toj peb yog koj cawv koj tais tau toj yawg teej xeeb. Noj ces noj daws kev tshaib haus ces haus daws kev nqhis no tas yawg teej xeeb. Rau peb txog cawv koj haus tas ces yuav rau xub koj noj es koj yuav tais tau toj yawg teej xeeb. Yawg Tooj Xeeb os, ua tau koj vaj koj tsev ces koj tub koj nyab kawm nkawd hmob nkawd tshuab ces muab tau ib lub vaj lub tsev thiab lub tsho lub moos tsheb rau koj coj mus tam liaj nyob tam teb txoos koj yuav tas li taub nab tas. Noj ces noj daws kev tshaib, koj haus ces haus daws kev nqhis nab tas yawg Tooj Xeeb. Tas ib txog tshuav ob txog koj cawv koj tais taub toj yawg Tooj Xeeb. Noj ces noj daws kev tshaib os, koj haus ces haus daws kev nqhis nab tas. Sab laj koob ntwv no ceg xwb, tsis yog yuav ua tus ntuas tib ceg xwb. Yawg Tooj Xeeb os, koj ntxhais koj vauv, tub Xeeb, koj ntxhais koj vauv Xeeb Ntxwv os, lawv hmob hlawv tshuab ces lawv muab ib leeg ib com nyiaj txiag xyab ntawv rau koj, muaj nuj muaj nqi coj mus pauj nuj pauj nqi, tsis muaj nuj muaj nqi ces coj mus tam liaj nyob tam teb txoos koj yuav txais li taub tas. Ces leej twg li ces los, nyias los hlawv nyias li ces nyias mam hais nyias rau na. Cov xyab los, cov xyab ces muab lawv, nej muab coj los zoo txhos, tau tsis txhos rau no los. Cov xyab txhos lawm. Lawv cov ntawd cov xyab ces nej muab lawv los. Cov hlab ko coj los hlawv ob tes loj loj coj los txhos rau. Nim no vauv muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj rau koj thiab na, vauv pib kas vauv txhos tsis tau caug ces vauv hais li no na, vauv muab tuaj lawm na. Yog koj los nta poj nyob tom no, koj los txais lawm, txais nyiaj txais txiag koj thiaj tau nyiaj tau txiag coj mus siv liaj ia teb chaws lawm. Nyiaj tau coj mus liaj ia teb chaws, mus tau pem mus tuaj lawm. Mus phauj, koj tuaj nruab nrab, txwj laug tuaj sab tom ntej. Tuaj hu lawm no, muab tsib nyuas hu koj. Hu lawm. Peb tug na, xws li txiv Cuab Tsa thiab muam phauj txwj laug na, luag hais tias hnub no nej los txhob xav li cas thiab yom. Ces tej zaum peb kuj ho kav qhov yiag zog los nej txhob xav li cas, lub sij hawm kuj lig. sawv daws los kuj npaj npaj, yawg lub tsev kuj tiav lawm ces kuj lig thiab ces peb kuj kav qhov yiag xwb los nej thov zam lub txim pub na mog. Ces uas txawm li cas los paub li cas ua li ntawd xwb ces yuav tsis txawj ib zaj li cas na ces ua ntsia lus tham. Luag tias koj tsis tsuab tsav ne, luag tias hnub no peb kuj mus tos tau peb txiv luag tias puag pem Xam Nwm rov los nrog peb niam nyob qhov no. Luag tias peb muab peb txiv tuaj tso rau qhov no los nrog peb niam nyob raws li luag tias zaj txwj zaj laug lub yim piaj na mog. Hnub no peb txiv mus nyob rau yeeb ceeb los nws nyob mus muaj koob nrov npe, luag tias nyob mus txim txiaj. Yog li yog thov vam koj tsis cuab tsav luag tias nrom lus nciaj lus ntsig rau cov tub cov kiv luag tias tej xeeb leej xeeb ntxwv, cov ntxhais cov vauv nyob saum yaj ceeb no kom tus hlob tus yau kom nyob mus txim txiaj ne mog. Kab tias koj muam phauj na mog, luag tias koj muam phauj tuaj sawv cev, luag tias tuaj nrog peb tos peb txiv puag Xam Nwm rov los nrog peb niam nyob qhov no. Luag tias coj los nyob rau zaj txwj zaj laug lub yim piaj na mog. Luag tias hnub no peb yawg los peb txiv nws nyob mus txim txiaj, nws nyob nruab yeeb los nws txim txiaj mus muaj koob nrov npe. Yog li ntawd vam koj muam phauj luag tias koj loj los yog koj loj, hlob yog koj hlob. Yog li ntawd yuav vam koj yuav nrom lus nciaj lus ntsig rau peb cov tub cov kiv luag tias tej xeeb leej xeeb ntxwv cov ntxhais cov vauv sawv daws nyob saum yaj ceeb no kom sawv daws kom txim txiaj na mog. Luag tias hnub no koj tus txwj laug vam koj, luag tias hnub no peb mus tos peb txiv nyob rau sab Xam Nwm rov los nrog peb niam nyob qhov no los txawb nkaus rau zaj txwj zaj laug lub yim piaj ne mog. Luag tias hnub no peb txiv mus nyob yeeb ceeb los nws nyob muaj suab muaj npe, nyob mus txim txiaj. Yog li ntawd yuav vam koj txwj laug, luag tias txiv txwj laug tuaj qhov no, vam koj yuav nrom txiaj nrom ntsig rau peb cov tub cov kiv, luag tias cov ntxhais cov vauv xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus nyob saum yaj ceeb no kom nyob mus txim txiaj ne mog. Hais lus kev, kuv hais neej los yuav hais dab los mloog, hais neej tsis muaj plaub hais dab tsis muaj ntug, hais neej tsis muaj xaiv hais dab los tsis muaj lus, hais neej los yuav hais dab los mloog, tom ntej tsis muaj caub tom qab tsis muaj chim. Hnub no koj tsoom tub tsoom kiv, tsoom ntxhais tsoom vauv, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv mus tos koj puag teb chaws Xam Nwm los nyob rau ntawm Kiauj Xam Mis no los nrog niam dab laug nyob ua ke ntawm no. Koj tsoom tub tsoom kiv, tsoom ntxhais tsoom vauv, tub xeeb leej xeeb ntxwv thiaj tuaj ntoj tuag saib tau, muaj noj muaj haus thiaj hu cev tau rau koj noj koj haus. Yog li hnub no kuv muam phauj hlob yog muam phauj hlob, tuaj kho koj lub vaj tshiab li khuv lub tsev tshiab li khiv, tuaj kho koj lub vaj zoo xwm faj tim vaj lawm lub tsev xwm faj tim tsev lawm. Koj yuav tsa muag zaj saib koj tsoom tub tsoom kiv, tsoom tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ua lub neej nyob tuaj tom qab. Hnub no koj los nyob rau Kiauj Xam Mis teb chaws no lawm, koj yuav mus ciaj zaj txwg zaj laug kav lawm yeeb tim. Koj yuav tsa zaj muag saib koj tsoom tub tsoom kiv, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ua lub neej nyob tuaj tom qab mas kom ciaj nom ciaj tswv nrog luag ciaj lawm tus faj tim na. Luag hais tias hnub no tos koj los nyob rau Kiauj Xam Mis teb chaws no lawm, koj yuav mus nyob yeeb ceeb, koj yuav mus ciaj zaj txwg zaj laug, mus nyob rau yeeb tim nroog. Koj yuav tsa muag zaj saib, koj yuav txhawb koj tsoom tub tsoom kiv, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ua lub neej nyob tuaj tom qab kom sawv li tsees ciaj tau tim fab zeej ib tug zoo mus kwv nroog no na. Koj ua tsaug na, dab laug Tooj Xeeb os, pe lawm, pe nej txiv ob peb. Tso ntawm koj los. Zoo li, zoo li, zoo lus, zoo lus tuaj, lawm na, nim tuaj tswb ncuab los lwm tswb ncuab zoo li nim yuav los ci caum li ntsoov nim txiv tuaj lawm tuaj txwv los mas ho txwv los tub qhe rau lawm nim tes zoo li los kab lawm nim xeeb leej los xeeb ntxwv tsoom tub los tsoom nyab tsoom ntxhais los tsoom vauv txheem los peb tias rau tom ntej no mas nim tuaj txiv tso li tuaj lawm tuaj txwv los tub qhe yim txwv los mus tub mas rau lawm nim pab nim txiv li mus lawm liam no los teb tswv siab nim txiv tus txiaj ntsha los tsis tsis ces yog tau lawm fam ces li huab tais yuav los cev lawm nim ib leeg zoo los ib tes mus nyiam hli no na, nim tuaj tswb ncuab los lwm txaj nyeem rov lwm xyoo ub es nim li yuav los tau lawm ib leeg los mus ib tug los mus tub ntxawg no mas nim tuaj tswb ncuab los lwm tswb ncuab es no na. Lub sij hawm los lig ces kuv tsis coj dab ces kuv ua li no rau nej mus phauj thiab yawm xeev txwj nkawd muaj cas ho muab muab ntxiv rau nej na mog. Tau lub tuam liab, nej tsoom npom tub npom ntxhais twm vaj leej tub yau, zoo li nej txiv ces nej muab rau tuaj lub sab xeeb es nej ub los ua tsev dai rua nej tej ntug zos, nej ua lub vaj lawm lub tsev ces zoo tuaj tig ua zoo, zoo zoo xwb lawm tus mas yog suav zos zoo li nej txiv ces nws mus ua lub neej tsuas yeej ceeb los nws nyob tuaj puv txhais, nej ua lub neej tsuas tuaj xyuas caum cwm xyai laus nag caum cwm quas muag khoob ntuj khuv ci caug li ntsoov tuaj ntsa txwv vaj leej tub yau es. Ua no nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov los txhob xav txoj twg, nim no muaj dab tsi los mus phauj mam li lwg na. Nej txiv puag teb chaws Xam Nyam los nyob ntawm no, nej cia cia siab cia sau hais tias hlob yog kuv muam phauj hlob tuaj kho nej txiv lub vaj zoo zoo xwm faj tim vaj, lub tsev zoo xwm faj tim tsev lawm. Yog li nej cia cia siab cia sau los peb los tsis paub li cas ces txawm hais tias hais los yog hais nej txiv lus rau nej xwb na. Ces hais tsawg los nej yeej tau ntau, nej nyob ntawm ko lawm, nej nco qab ntsoov hais tias muaj niam muaj txiv yug hnub no, nej txiv txawm mus dua toj dua dawm tau ntau lub niaj ntev lub xyoo lawm los nej tseem nco ntsoov hais tias muaj nej txiv, nej tseem nyob deb deb mus ntauj tsis cuag, hu tsis hnov saib tsis tau lawm los nej tseem mus tos nej txiv los nyob ntawm no ua nej ib qho chaw nco ib qho chaw hlub. Ces qhov no yog qhov zoo, es kuv hais los hais nej txiv cov lus rau nej xwb, es hais tsawg los nej yuav tau ntau na. Hais tau tsawg lo los nej yuav tsawg lo na. Cov nyob deb zog tom ko los peb txaus yim lawm ces nej laib tib si na. Hais zoo li os, zoo lus tuam lawm na, nej txwm vaj leej tub yau, nej txwm vaj leej tub yau, nej tsev huam vaj no, nej txwm vaj leej qab, nej me tub tij tub kwv tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv ho npog ntxhais npog vauv, nej tub tub yug ntxhais zoo nkauj zoo nraug, tiam sis tsis yuav los nyob puv tas lawm Suav liam no teb tswv mus ib tog nraim, nej ntxhais zoo zoo nkauj mus ib leeg nyab no, nej txwm vaj leej tub, nej tsev tswv meem yuav tub mus xes xyov zoo li zaum no, nej mus fam tim ho, nej me tub kwv sawv li tsees los cia tas lawm ntiaj teb no, nej txwm vaj leej tub yau. Tus lawv ntej xwb mas. Thauj tsis tau. Tam sim no ces peb kuj los noj mov no tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ua hauj lwm tiav pas tas los mus thauj thiab txiv Txoj Dab lawv kuj los foom kom tas ces zaj no peb yuav los noj mov, noj mov tas ces tej peb yuav mus vaj mus tsev na, peb yuav los sib ntsib li no. Lwm zaus peb sib ntsib dua na, ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Ua tsaug rau cov niam cov txiv los yog cov muam phauj yawg laus thiab cov txiv laus txiv hluas rau dab laug na, uas nej tuaj pab pab peb, peb cov tub, uas nej tuaj pab pab peb, peb ua tiav peb pog peb yawg lub tsev no lawm, ua nej sawv daws tsaug. Noj pluas mov no ces kom sawv daws muaj dag muaj zog na, kom sawv daws nyob luag ntxhi na.